Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khe twi phaijago wak bahanno mosdeng khaina hwnwi. Nahardi ang wak bahan kaham khe sui nakho, oro 2 kg wak bahan tongo, hwnkhe phaidi ani video paiyasak norok nai tongdi hwnkhe norok nugwi manano bahai khe kothok khe chai man ang norokno sai khna rwmano. Nahardi ang kaisa twgo ruknani bagwi nakha daui, hwnkhe o jora pura twk kuplung wngna naima hai, o jora o twi kisa ri rwnai. Kisa no ri rwnai, mangso no lai riya, mane mangso bo wak bahan bo muna nango, munwi chana nango, aboni bagwi twi ri rwma yagulo ang som ri rwnai, som 1 chamuch ri rwkha, tai kisa ri rwano. Hwnkhe ri rwkha, ri rwmani yagulo hwnkhe tabuk piyaj bo ri rwnai, aboni bagwi ang piyaj raui tonikha nahardi rwnani bagwi. Rukphuru sob somoi no norok piyaj rwdi tei hasing rwdi, hwnkhe som rwdi, hwnkhe no mane o piyaj geleui gravy wngwi thango, tangkhe mosdeng thogo nahardi. Hasing bo ang grate khai nakha, hasing bo ri rwnai rukphuru. Rukphuru obo jesphuru phano duita rwnani ta pokdi, som no bo rwdi tei hasing bai piyaj no jekhe phano rwdi, hwnkhe tabuk boksai ri rwkha, tabuk kholobwi bono kutuk rwnai. Hwnkhe belai no mosdeng thogo ta hasing rukphuru rwkha, hwnkhe baksa hwnkhe rukphuru rogo rwya wngo, aboni bagwi nahardi kutuk suka, ta puila kutugwi hai khe hwnkhe nahardi khoksai naikha hwnkhe piyaj rok norom ma hai wngkha. O bwtwi no bebak no phwranai, o twi no bebak no phwranai, twi rwma bo tei mangso ni bwtwi nongkhorkha, hwnkhe wak bahan no belai no muphunwi chana nango, aboni bagwi bono kwran khe phwrannai. Ranani surungwi hai tongkha nahardi, mo hai wngkha bwtwi ranani surung wngkha, obono kaham khe phwrannai, hwnkhe yango obo ransini hwnkhe moso rok ready khaigenai nahardi. Kaisa karai o ang moso yokkha, karai bwsa tete, obo sob somoi berma rok moso rok simi no yogo oro o. Hwnkhe ta moso no kaham khe yogwi muphunnai, muphunwi hulnai. Hwnkhe yango nahardi bwtwi rankha, hwnkhe ang hor off khlai ri rwkha, moso bo hulbai khe nahardi kepek khai hulnai, jate bukur rok ma chaya twi khe, bwchwlwi rok ma warya twi khe kaham khe hulnai tangkhe. Aboni bagwi piyaj bo ready khaikhe, taisa aswk kwbangma piyaj rwnai, wak bahan 2 kg ba piyaj kwbang rwna nango, aboni bagwi piyaj bo jotono rai ready, tei taisa haino hai hasing bo kwthwng rwnani bagwi grate khai nakha, hasing taisa haino hai omswk nakha, hwnkhe tabuk mosdeng bo jotono kari bai khe ba hwnkhe tak piyaj no yak bai khe kisa helep mani abo to mane kurukjak yang tongya diba helep mani, aboni bagwi kisa kisa sapigwi rwkha hwnkhe mo hai khe yak bai hwnkhe belai no bwtwi rok nongkhorwi wak bahan mosdeng rok thogo ta, aboni bagwi omo hai kheno je tongmani piyaj jotono sapigwi rwbai sinai. Yang moso bo jotono kepek khe hului ready wngkha, hwnkhe piyaj rwbai mani yagulo kisa bului nagranai piyaj no puila. Norokno kaisa koimung, ani channel o jodi no kwtal wng tongkhe norok ani channel no subscribe khai rwdi, tei ani video no like rwdi, tei share khaidi nokni friends tei family rokno, tei norok ano comment rok bo swidi, aswkno hambai, norokni hamjakma mung belai nango. Nahardi hasing ri rwkha, piyaj rwi mani yagulo hasing rwkha, tarpore khe moso huljakno rwkha, norok bwswk yok chanai norokni mote norok hului chadi, yok chana khe yok, tei yok chaya hwnkhe ba kom khe nadi. Hwnkhe tabuk obono jotono mix khaibai sinai ek loge. Tei kunu phano rwna nangya, ekdom motom ma se jip jip wng tongkha, sana kok kwrwi wak bahan mosdeng khe belai no kothok nahardi, bwswk kaham khe bului nakha, ekdom thogo. Ekdom kaham wngkha, belai no Tiprasa rokni hwnkhe jotoni se chajakmani hwnkhe wak bahan no, abo hai nahardi bulbai kha, hwnkhe tabuk ang kaisa plate o tikhlainai nahardi, bwswk ekdom kothok norok nugwi tongkhana, bwswk thogwi tong, obo hai kheno ang jotono o twkni no oro o jotono sewi nabai sinai. Hwnkhe chini je wak bahan no jotoni se kothok mangsoni bisingo hwnkha hwnkhe chini Tiprasa rok hwnkhe chwng wak bahan no belai no thobo thokjago. Hwnkhe a wak bahan thokjakmani bisingo hwnkha khe mosdeng hwnkhe teibo thogo ta he diba. Hwnkhe omo hai khe norok khlai chadi, ekdom wak bahan bwtwi phwranwi rukphuru khamsi khamsi khe phwranwi mane ekdom swrabrwi no buphang nongkhorwi abo hai khe tikhlai di, tarpore khe kisa tunglu tunglu tongphuru no piyaj rwdi, piyaj mane kwthwng, mangso thanda o piyaj bulkha hwnkhe aswk taste kwrwi wngo, hwnkhe kisa kutung tongphuru rwkha hwnkhe piyaj bo kisa bahai wngo ta, motom wngo aphuru kutung nangmani bagwi. Abo hai khe norok khlai chadi, kha khaio norok buji mankha na hwnwi, norok bai taisa malai phinai haino hai next video o.